Sige ngarud. Sika met. Ania ti piliem? Daga wenno langit? Ket no a, Andres. Ania nga no ta ibagbagam? No ngarud ti pinilik, Andres. Apay nga no? Daga no langit lang met ti pagpilpiliam a. Apay? Sige. Saan? Ay, oh. Kantayo. Taas tayo. Oh! Oh, siak muna. Dika tumirat ta. Okay. Oh. Kasdi nga tao. Dito, ito lang, oh. Tapay. Woo! Apakan! Oh, sika mabak. Lalaingem met ta mangabak ka met. Dakam. Pagbigbigianka lang, Andres. Pagbigbigian kay, Jermong. Awanen, Andres, naabakkan, nagkararagkan. Ay sus, madi ma-shoot ta bak, uray pinustaanta pay. Sige, mano ngarud ti pustana? 3,000, malapit sa katotohanan. Sige, call. Madi na-shoot. Ay, 3,000 mo. Apay kasi, Andres, haan mangapak ay. Madi met makisama kaniak, kadagaan eh. Sisiem pay ta daga. Madim la mug-shoot kunam a. Ket agpayso met, dapat suna koma ti ag-adjust a, Andres. Apay, ati pay daga ti ag-adjust? Sika a, nawan ti daga, adda ka dita nakatakder. Di mapanak idiay kasimentoan. No ikkaten tayo simento, di daga mo la ti pagbatayam. Ket di umuliak ti kayaw. Kasano no putodenda met la ta kayaw? Daganto mo la ti pagdiswam. Di mapanak ati kadanuman, Andres. Kuno met sana ngay kadanuman, papanamon ngay, di daga mo lang a. Mapanak di langit ina, Andres. Pagsakayam ngarud, no, pangadi langit. Ay, asok ti puor, sumakayak idiay. Padasem ngarud, no, isakay na kay asok. Madi. Oh, madi mo la gayam ka, nia la ti tangtang-abem. Andres, inta pay la agtugaw, ta dadamagek. Sige ngarud, tugaw ta pay lang, ta, ano, mayat ti tungtungan ta. Andres, no pagpiliendaka, ania ti piliem, daga no langit? Kapiliek so da nga dua na. Maysa lang a ti piliem, pagpiliendaka ngarud, dika makaintindi. Langit ba? Apay nga langit, Andres? Ipaliwanag mo man no apay langit ti pinilim. Siyempre, no matay tayo, di tayo langit mapan. Ngem no ti kadagaan, ay, apo, mapuoran tayo, a. Apay ngarud ti kadagaan no kayatmo di langit? Siyempre, a. Diak pay muna tay. Wala pay nga matay ka? Di ba pinilim di langit ay? Kapiliek to, ano matayak? Diak to langit mapan. Apay, dim kayat ti kadagaan, Andres? Madiak kayat nga makadua ni Satanas. Maymayat no kadagaan ti piliem, Andres. Pay mo ba, a? Makamula ka, makapagnapagna ka, maaramid mo amin. Uray mo di langit, maaramid mo ta amin, a. Di langit, awan arak idi, Andres. Ditoy, adda. Apay kasta ti pinagsasaom? Kayat mo sa nga matayakon. Ibagbagak lang, Andres, ti pagsiatam. Pagsiatam ba ti ibagbagam? Kapatayennak met tay. Andres, siak, madim damagen no ania kayatko nga pilien. Ania ti damagek ba? Pagpiliennak met ano ania kayatko, daga no langit. Sige ngarud. Sika met. Ania ti piliem? Daga wenno langit? Ket no a, Andres. Ania nga no ta ibagbagam? No ngarud ti pinilik, Andres. Apay nga no? Daga no langit lang met ti pagpilpiliam, a. Apay, ania diay tengnga ti daga no langit, di ba no? Ay, wen nia ba, a? Oh, di no, a di pinilik. Bukas ti sabam, langit ken daga ti pagtungtungtungan ta. Buisit ka nga talaga. Kuya, kibagbag lang met a di kayatko nga pilien, a. Isu a. Bigat ka lagi nga katungtungan aya. Hoy! Sikayo, ania man ti pagtutungtunganyo nga duan? Baak, baket. Pagpilpiliek gamin no daga no langit. Pati ata, pagapaanyo pay? Ket pagpilpiliek lang met ni Andres, a. Ket ania ba pinilim, lakay? Ket langit baket. O, ni baak, ania pinilina, lakay? No ti pinilik. No! Langit ken daga ti pagpilpilianyo. No ti pinilim? Supay a baket, ipapilina ket di kayatnan. Madiyo ngamin nga nagissa diay imbagak, eh. Ania man ngamin adiay, liwanagem met ngamin. Kunak ngamin, ania piliem, Andres, daga no langit? Ket ania ba koneksion na diay no, diay daga ken langit? Awan met a. Agpayso ta imbagam baket, pero di ngamin tulon ni baakang ket. Sige, no awan adiay no, mausaryo ngarud adiay kayat nga sawaen. Kuna baak, kapika pay. Sige man, no ibagana ngarud ni baketmo nga pangkalangiten, ania ngarud sungbatmo? Kinalaka lang a. No matayakon a baket. O, kitam, nausarmo met lang adiay no. Mutalingka nga talaga. Usto met la diay kuna ni baak, lakay. Adda met la gayam lalaingmo a, baak. Ket wen a, apongko ni Albert Einstein. Talaga, baak? Spell mo man ngarud diay Einstein no nalaingka. Wen man, baak, kitak man no talaga nalaingka. O, ania, baak? Spell mo na, kunam nalaingka. Aginglalaingkan sa lang mo, baak. Madik gayam apong ni Einstein. Karrubami lang adiay. Ata ket, aginglalaingkanto met. Pa Einstein, Einstein ka pay, gumutalengka met lang gayam. Laka la, nalaing. Sika man ngarud, spell mo man ti Einstein no kayam. Naglaka met, baak. ALBERT. O, Einstein, di ba? Naganna man adiay, Andres, madi met nga apelyido. At least na-spell ko ay naganna. Sika madi, nakapuy ka nga talaga. Ukis ti sabayo nga dua, parehas talaga kayo nga muttaleng. Apay sika, ammom ti spell ti Einstein? Ket wen a, siak pay. Talaga, baket? Ammom? Spell mo man ngarud. Ket naglaka metten. Capital E. Ni, aguray kayo lang, bit, agsangsang idiay ubingen. Takayo pay lang, a. Andres, nalaing met la ni baketmo, aya. Ipambarna pay la diay ubing. Muttaleng met la gayam. Ukis ti sabam a, binagam ni baketko nga muttaleng, ipulongka man. Naku, naspak manen. Gawidakon.